MSC constituency CC committee atum pen jalin si pinida nilitum celebration dolo nilitum MP lek kado wepen pangrumpet amat constituency si pangrumpet mat haidun de chok sita dak korkanti nilitum haidet lo lapen kado we long crazy a constituency nilitum haidet lo MSC constituency la sini tum ningarong lo athema rat atum non ke chini bom lo ame thanga khei donangji ame thanga longri donangji pu bangke iltum inglonga rat atum an karbi dimasa Garo, Naga, Khasi, Syam, Kuki, atum anta Thado, Mar, atum anta Dimasa, atum anta Boro, atum anta nang Chini dun lo. Lapen botsi ni tum hai idet lo non batai. Lapen la muapi la bangso constituency long la dipu parliamentary constituency long ke hai tupe media pan MLA anta ke hai edia pan town committee long anta ke hai edia pan lapen ke MSC long anta ke hai edia pan nilitum kachisik ke la hello inglong arat atum Ohomia Khilonjia Adivasi atum anta amit hang akhei kwa lama bang cicini peminang jila bang kece atum ke cini pemi bang ke amit hang ron ke cetan ke ron pulote la election hello isia ron lo hei ke cerai la pen long ri ke cerai a ron lo puhala kece atum an ke cini pemi lasi utor bor bil isi example udaharon asan lo Haru Chris yang bong pen Haru Chris Haru sir kep ratok ner kep mongalia tu BJP apan jok lak la son videt mangge kedo an mongalia tu BJP apan ning dok di seta bong Bengal ke BJP apan ning dok di data ning dok di arlu pen ke seta tribal tu apan kape remji apan alang litum BJP apan si arisim en lo lasi ilitum hanang perem lo la soalam karbiatum ke doan tum cini ernang hala BJP tum along vote pidun rong kongres tum long vote pidun rong atum bangke lake kece tum apansi mongali bihari tum hansi rap dun turong lo inglong arat tum han ka perem account si hala tum claim dun turong lo labang soalam alang litum kacini nepen na jok si claim dun pusini tum mata lasi kapachi niji apan non nilitum APHLC pen ako claim tu jilan lapen non isi tek long lo MP election ki jut arni pen India government website along peklang lo MP election a result to hada ketok number 6 Dipu X autonomous district buseto Karbi Anglong X autonomous district X mane EX abang X lage former pulo aprang pulo kedamtang aban pulo non ke aben MP apan ke omor sing tisu pusadak tok lo alam bagela hello itum BJP ke hai loge arni penamat la ilitum Karbi Anglong Autonomous Council bangke non ke avedat lo non Karbi Anglong Council anar lo gitu autonomous kali lo autonomous avedat lo por non EM CEM atum anta thanda kam klemun elo alang lituman ning ke hang panke file anta non ha mini secretariat along hasil chor si dampo haladak minister atum si file ta pe passport order hala minister tum si people non CMEM tum gajak kong avelo pini pena magya do yila men pathirik jok ke ingtange po athama ke viveda jila tu poisa na pi lang mene hemso na people puta pule po mene sakurita ng people VGR long ta eviction po puta nang nije jimene seta alang litum ki pupu nito arjulong lo la eviction jite rat atum che kroy dun nang ji pugadi ke putu rat atum nge ka che kroy dun ong silang no dak lo aku rat atum che kroy dun naima che kroy dun dang nang nema ke ro alolong ta tokti lagi
alo long people eviction por lage Assam Land Revenue Regulation along ke tok ateng ben si claim ji ke lage rat atum ben meeting donang ji po hadak isia section long ta tok te lage alang litum claim hai he athema alang litum em revenue ta aja ko vede loge nong ke claim ji ta Minister Revenue Fund order ciri dam nang pogenon ke lasi alang litum kaning je thap lo rat atum nang je kroy do nang itu abinong ke hala Land and Revenue Minister order ke wan dia phan rat atum nang je rat atum dampak tu kusina choning ri chulu alama bangke Chief Minister long dam nangi Land Revenue Minister long dam nang ji po alama bang lo non ke lasi laki ning oi me akam lasi APHL sialong ki pipiatum avot ki pipiatum anke alang litum ake chok che pini chi chini